Ши воккхавер ду аьлла-кх марха кхобуш волчу стагана Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаъ марха достучу хенахь долу воккхавер ду цунна, шолгӀа кхана къематдийнахь долу воккхавер. Марха достучу хенахь долу воккхавер, иза а муха ду техьа аьлла дӀай-схьай, Ӏелам наха цигахь муха хьахдина аьлча, вай суьйранна марха достуш хан ю-кх вай. Суьйранна марха достучу хенахь массо а сага, тӀаккха, гӀа доьду. ХӀинца марха достуш ву-кх со аьлла. Оцу марха достучу хенахь ахь деш долчу доӀана а Дела хьуна жоп луш ву. ТӀаккха эццехь хьуна доӀанна жоп луш долуш долу и хан яра, и ду боху и воккхавер. Хьажахь, ва боккха болх бу-кх хӀара аьлла. ХӀинца тахана марха кхаьбна а вели со, хӀинца марха достуш ву-кх со. اللهم لك صمت. Везан Дела, хьан дуьхьа марха кхаьбни-кх ас. وعلى رزقك أفطرت. Хьан ризкъан тӀехь марха достуш ву-кх со бохуш, доӀа а деш, нагахь нохчийн маттахь, хьайн ма-тов нохчийн маттахь дан мегаш ду иза. Цигахь муьлхха ахь дехна долуш долчу доӀанна Дела хьуна жоп луш ву аьлла. Воккхавер цхьаъ иза ду аьлла. Марха дастарна гергахь доӀа дарий, оцу доӀанна Дала хьуна жоп даларий, марха дастар ша ма дуй воккхавер. ТӀаккха и воккхавер ду аьлла. ШолгӀа дуьнен чохь долу воккхавер кхин муьлха ду аьлла. Бутт дӀа а баьлла, Ӏийд дийнахь массо а воккхаве-кх. И марха дӀадаьлла воккхавер, воккхавер ма дац и. Марха дӀадаьлла, ма дика ду мархин бутт дӀабахана аьлла, воккхаве мегар ма дац. Элчано ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу мархин бутт чохь болуш болу дика болх нахана хууш балахьара, хӀара дерриге а шо мархин бутт балар аьлла, сатуьйсур ма дара цара. Оцу дийнахь, Ӏийд дийнахь хьо воккхавер маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, я АллахӀ, везан Дела, хастам бу хьуна, окху шахӀру Рамадан бутт чу а кхачаве ахь со. Окху шахӀру Рамадан баттах йолуш йолу ял хьаэца суна пурба а делира ахь. Кхабийтира ахь соьга, чекхвалийтира ахь со. Тахана ахь ял хьалуш де ду-кх, везан Дела. Оцу Ӏийд дийнахьа Дала малайкийн эскарш лаьтта букъа тӀехула дӀа а даржадой, массо а шина юкъ, биъна юкъ къаьстачу метте юккъе дӀа а гӀуьттий, и малайкийн эскарш нахе кхайкха а кхойкхуш, са чохь долуш долу хӀумане массарна хаза а хезаш, адам доцучунна: «Во, нах, хьаарабовла, Дала шайна елла йолуш йолу ял хьаэца», – бохуш, и малайкийн эскарш кхайкха а кхойкхуш. Дала олу боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадуьйцу иза, Дала олу оцу Ӏийд дийнахь оцу шен малайкашка: «ХӀай шен малайкаш, шу теш лоцу-кх ша, шу теш хӀитталаш. Шен дуьхьа марха а кхаьбна, хӀокху баттахь чекхбевлла болуш болчу нахана жоьжахатена уьш хьалхабитира-кх ша. Юьззина царна ял дӀа а елира-кх ша». Дуьнен чохь долу воккхавер муха воккхавер вац хьо тӀаккха? Амма кхана къематдийнахь хила долуш долу воккхавер, и хӀун воккхавер ду техьа аьлча, иза Делера салават-салам-маршалла Делан Элчано аьлла-кх, Дала аьлла, массо а шен лайно еш йолуш йолу Ӏамал цунна ю боху марха доцург. Марха шен ду боху. Цунна бекхам ша бийр бу боху Дала. ДагадогӀучунна дагадаа тарло. Ва кхидӀа мел йолуш йолу Ӏамал ма ю Делан дуьхьа еш. Ва кхидӀа мел йолуш йолу Ӏамал ма ю Дала бекхам беш. Ткъа окхунна ша бийр бу ша бекхам бохучун маьӀна хӀун ду техьа? И хьан воккхавер ду цигахь гуш даккха дезаш дерг, цигахь гуш даккха дезаш дерг ду иза. И бу, цун маьӀна хӀун дара техьа аьлча, дера, ахь кхидӀа мел йолуш йолу Ӏамал ма ю Делан дуьхьа еш. Ӏамал-Ӏибадат ахь Далла деш ма ду. Ял а хьуна оцу веза хила волчу Дала луш ма ю, бекхам Дала беш ма бу. Амма ша бийр бу ша бекхам бохучун маьӀна хӀун дара техьа аьлча, кхидӀа мел ахь еш йолуш йолу Ӏамал, ахь еш йолуш йолу оцу Ӏамална хӀара ял хир ю хьуна, хӀара ял хир ю хьуна, хӀара ял хир ю хьуна, хӀара ял хир ю хьуна бохуш, билгалъяьккхина ял ю аьлла. Марха доцучунна. Мархена цхьа ял билгалъяьккхина аьлла, хӀинца вай ма-дийццара. Иштта къиношна гечдийр ду хьуна аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мархин бутт чохь марха кхаьбна волуш волу саг теша а тешаш, ша хӀун леладо а хууш. Вай ма-аллара, и бехкамаш, и арканаш, и шуруташ, и важибаташ тергал а деш, ихьтисабан бохучун маьӀна, тӀаккха ша лелош дерг хӀун ду а хууш боху маьӀна ду цунна, лара а деш, мархин бехкамаш ларбеш. ТӀаккха шен нанас дена ма-варра къинойх цӀан вийр ву иза аьлла. Ял йийцина-кх, ял йийцина. Жоьжахатин хьуна юкъе марха догӀур ду, ял йийцина-кх, ял йийцина. Кхоччуш йолуш йолу ял хьайийцина яц. Кхечанхьа кхоччуш йолуш йолу ял хьайийцина ю марха доцучунна. Бекхам ша бийр бу бохучун маьӀна, кхана къемат дийнахь бен хуур долуш ма дац. Дала хьуна оцу мархин ял мел лур йолуш ю. Дала хьуламехь дитина ду иза. Къайленехь дитина ду иза. Оцу веза хилла волчу Далла бен хууш ма дац. Цхьаьна хаийтина а ма дац Дала. Ахь марха кхаьбчи, хьуна кхана къематдийнахь Дала ша мел ял лур йолуш ву. Цу дийнахь хьо воккхавевийр ву бохуш дерг и ду-кх. Цу дийнахь ша воккхавевийр ву хьо боху Дала. Цхьаьна хаийтина ма дац ша, хьо муха воккхавевийр ву ша. Хьо мацваларх, хьо кхера ма ло хьо, хьо мацваларх шек ма вала хьо, хьо гӀелваларх, хьо хьагваларх, хьо ларваларх, ша эрна буьтур болуш болу бац хьуна. Ахь ша дага а веана, хьо шен дуьхьа ахь хьайн кийра мацбар, ахь хьайн кийра хьагбар, ахь хьайн дегӀ шахӀаваташ дукха тохар, ахь хьайн дегӀ лардар, хьайн бӀаьрг ларбар, хьайн лерг лардар, хьайн мотт ларбар, хьайн дегӀан меженаш ахь ларъяр, шен дуьхьа хьо кхеравалар, хьо шех кхера а кхоьруш, хьо ларвалар, и ша эрна буьтур болуш болх бац хьуна боху Дала. Кхана къематдийнахь дӀахоуьйтур ду-кх ша хьуна. Ша муха бекхам бу? Цигахь хьаоьцур ю-кх хьан ял.